Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb zoo siab txais tos nej los saib peb daim movie muaj lub npe hais tias ib txhis tes txhom tsis tau ob tug ntses xws li tom ntej no. Peb teb tau peb hnub no koj nyob cas los? Kuv nrog koj. Yog, ntshe nej mus tham hluas nraug as. Es koj me lawv dab tsi tas? Niam lawv thiab kuv txiv lawv mus ua hauj lwm tas rau kuv cov nrog peb nyob xwb. Ces kuv muab hauj lwm pem tsev, pem tsev ib chim mas tuaj nrog koj. Ces pem koj tuaj. Ub, puas yog muaj ntsaum tag na? Ub, yog kawg sav. Npawg Ntsaum, tuaj nyob tsi no? Ub, npawg Nuj Yob, koj sav, koj tuaj pab tsi txog koj? Tham paj ntoo xwb mas. Koj pais ua laib tham no? Laib mas, nws nyiam kuv, nws nyiam kuv. Koj kuj heev kawg li. Laib thiab, lub zos no nyiam kuv thib ib kiag. Es npawg Ntsaum, koj tuaj tsi no thiab mas yog li na? Tuaj saib lam tuaj kov xov tooj si thiab no. Koj twb muaj koj niag Paj Yeeb nram tsev, koj tham nws xwb. Muaj lawm sis mas kho siab lam tuaj nyob tej no li. Hluas nkauj, zoo nkauj tiag tiag. Koj paub es kuv khuv hnab ntawd tseem nyob qhov twg? Paub kawg, kuv niaj hnub mus nram lawv. Ib sim coj wb yog li. Tsaus ntuj kuv mam coj wb. Ua li yog, ob niag nkauj me kuv hais koj nyob pem. Yog kawg yog. Nyob pem kuv niag paj ntoo thiab. Kuv tus koj tus paj ntoo thiab. Yog tiag. Pais nrog tham. Paj ntoo, koj sav, koj nyob no los? Kuv nrhiav koj nram tsev tsis pom li, koj tuaj thaij duab no los? Yog mas, wb tuaj thaij duab pem no, neb tuaj los Nuj Yob? Tuaj los mas, nyob nco koj tuaj nrhiav nram tsev tsis pom koj, koj nyob no los? Paj ntoo, es koj tus phooj ywg ntawm koj npe ua cas na? Kuv tus phooj ywg no lub npe hu ua Kiab no. Kiab, yog li ntawd koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Nrag zoo nkauj nej ko ntshe muaj. Tsis tau muaj tiag mas. Tsis tau muaj ces nrog kuv tus npawg Nuj Yob neb pais ua si yom. Hais paj ntoo neb pais ua si. Pais ua si pem. Lub ntiaj teb no zoo nkauj npaum no yog los muaj tej tug zoo nkauj li nej nrog peb nyob ntshe ntiaj teb nws txiv nyob heev. Nej ntshe lam dag xwb, ntshe nej muaj nej ib tug zoo pob. Yeej tsis tau muaj li hos. Tiag ntag. Peb twb tuaj ntev thiab ces peb pais tsev os, tsam kuv niam lawv nrhiav kuv los. Ua li ntawd mas kuv mam hais ob niag ntawd peb pais tsev. Tuaj ntev na, tuaj no na.